pili kpɛ maa ka ka guui maa kapinta maa o baŋ Yakuba ni o malila star shɛli o ni yɛn zaŋ pili nimaani to di zuɣu man kuli yuuni o n bi mi o yɛn niŋ A bi tumtumdiba ma bani mali di baŋsim, dama m mini a zaaha so ti ʒiri baŋsim. O mi ni yɛlimi o bɔri ni o niŋ li mi, din tooi nyɛ nyini n-nyɛ ninvuɣ piligu ŋun yɛn mali lala bini maa, dama pilibu yilibu pilibu pilibu di balibu balibu zooya. Man yi pili tuma m bɔrila di naabu yomyom, lala ka m bi naɣisiri tuma. Pilibu maa gba zaaha, taŋkpaɣu maa tipa maa n-daa chaŋ ti tuui li ka di. Mali li naɣila yi tiri ma bɛ la to nyɛ ma n zoni maa yaa. Dɔŋɔ a ni ku zaŋ niŋ di nyɛ shɛli kam. Chaŋ nyɛ chɛhili. Ai di chɛhi chɛli a na a zaŋdimi niŋ di tumtumdi maa so di tooi nyɛla bɛ bi so n-tam li. Di dama di mali lahiʒibu pam. Yaa yili ŋɔ namba m-bela pila maa yili ŋɔ namba m-bala. Limli. Oi. Ai ka di ŋɔ di niŋ lahiʒibu. Pumpɔŋɔ Naawuni yiko puuni, ti ni n-deei ti niŋ amiliya maa kana di saha din naaya ka ti kpe n-ʒini di ni. Lala? A'a! Dɔri zuɣu ka n yɛli ya n-zaŋ a na ka a gba ti nya binshɛɣu din chana. Lala n-nyɛ li. Di zuɣu di yi ti niŋ ka a yi n yɛla ni, n yɛn gbaag a la alikauli, man pala ŋun yɛn bo paɣa ku mali ku wara. Lala? Di zuɣu man ni kul nya a kɔŋko n-nyɛ ninvuɣ so ni kul yɛn gbib a. Ka a ni yɛli maa, man gba ni tooi yi a yɛla ni. Man gba ku tooi buɣisi li balle nti niŋ. M mi ni a ku saɣi niŋ ma lala, amaa n lee bɔri ni a baŋ ni n ni yuui a hal ti paai shɛm. Yɛlimaŋli, ŋuna yurilim yi nyɛ zaɣ yini, a yuri ma. Di zuɣu Nyin dee ti niŋ fiwaɣili n-ku yɛli ni a yi n yɛla ni, to a ni nya, a ni nya man pala ŋun yɛn yi a yɛla ni. A yɛri ka booni yi yɛla ni maa, n suhu sibigi, n ku, man gba ku tooi buɣisi yi a yɛla ni. To lala zuɣu ka n dee n zaŋ a na kpe Ka maa. dundoli ŋɔ maa gba ti ni kana, di niŋla man saani, dama a bi m bi mi dundoli yɛla, ka ti nya li ka n suhu paligi lala. Libigili. Jaajaaju yɛli ma libigili. Libigili. Jaajaaju. Jaajaaju. Libigili. Libigili. Ni yɛli ni jaajaaju ka yɛli ni libigili. Tɔ. Jaajaaju. Libigili. Jaajaaju. Libigili. Jaajaaju. Libigili. Tɔri libiga maa. Oo ehe. Bɔri ni n niŋli mi n libiga. Lala. Ka bɔri ni a baŋ ni kadama man pala ŋun yɛn yi a yɛla ni ku mali ku wara. N mi ku n ku yi a yɛla ni, n ni tooi yi a yɛla ni, n ku tooi. Zuɣu tiŋgbani n-nyɛ ka nyɛ. Ai, n ku tooi yi a yɛla ni nyɛma, n ku tooi yi a yɛla ni. O, n nyɛ suhudoo ka nyɛ suhumahili. Di ni bɔra ni n gbaagi alikauli kadama a yi ti yi n yɛla ni, a yi ti yi n yɛla ni gba. Mani ni kul za shɛm lala ka n zaya m-be m-bo paɣa. Abba, Abba di yɛrila, a ni ku tooi yi a yɛla ni. Dama ti manim nyɛya ti je di nahindi ya. To, zuŋɔ n yɛn niŋ ya la nasiha shɛli. Pɔi ka n niŋ ya lala nasiha maa, di bi tu ni yi ku be jiŋli maa ni ka bi mi jiŋli maa di ni pili shɛm, ka puhiri li maa. Di zuɣu n di bɔri ni m baŋ yi ni ŋun lee mi anabawa bɔbili ban kana maa zaaha, anabawa so ŋun mi jiŋli tuuli dunia yaangi zuɣu. Afaba, yɛlimaŋli ŋun zaŋ jiŋli na nyɛla ti Daana Muhammad sallallahu alaihi wasallam ŋun daa zaŋ jiŋli na. O mi saha maa ka jiŋ maa mi daa zali ka ti puhiri li maa. To, a ni yɛli ni ŋuni n-zaŋ jiŋli na maa ŋuna, a yɛli yɛlimaŋli, amaa ka ŋuni m-mi jiŋli tuuli dunia yaangu zuɣu. Ŋun mi jiŋli tuuli dunia yaangu zuɣu ŋɔ o gba beni, anabi mi n-daa nyɛ o gba. Ŋuni n-nyɛ ŋuni? Afa, Naawuni suhu. Tɛha, ti daanabi Ismaila ŋun daa nyɛ ŋun me jiŋli ka ti zaa ti puhiri li maa. Tɔ! A nyɛ nyɛhigili, dama ni yɛli ni a nyɛhigili maa, Anabi Ibrahimma ŋuni n-nyɛ ŋun me jiŋli tuuli tiŋgbani yaangi zuɣu, o mini o bia Anabi Ishaq. Di ni chɛ ka yɛn naa nyahigili maa, dama Anabi Ibrahimma maa bia n-daa nyɛ Anabi Ismaila. Di ni chɛ ka yɛn naa nyahigili maa. Di saha a yuli Anabi Ibrahimma maa saha zaŋ kana hali ni ti Daana Muhammad sallallahu alaihi wasallam saha beni. Dama a kana ti yuli ti Daana maa, ŋuni n-nyɛ anabawanim maa zaaha kpɛm sani. Ŋun maa n-nyɛ bɛ kaluɣi yaha. Amaa ka ŋuni m-mi jiŋli tuuli. Afa ti paɣi pam, ŋɔnim maa zaasa ti bi mi li. Yaa ti mi shɛm, a ni ti nini ti ti din tu shɛm. Tɔ jiŋli maa puhi ka ʒi n-tab ŋɔ maa, di bi daanfaani ka ti di ŋɔ maa. Din che ka a ni ti nini ka ti zaasa ban ʒiya ŋɔ maa baŋ maa, di zuɣu ti paɣiya pam. Zaŋ kpa ti jiŋli ŋɔ maa polo. Jiŋli bi puhiri ni suhuyurili. Di puhirimi ni Naawuni zuɣu. Domin wula ka yɛn ni di puhirimi ni Naawuni zuɣu? Ti yi tooi puhi jiŋli wuntaŋ ni bee zaawuni n-nyɛ ka safunim maa paani gari ti yɛn puhi subayi. To subayi mi di mali aliheri pam. A ni nya ka laandani maa moondi na ti yɛli ni as-salatu hayrun mina an-nawmi maa, go shɛŋa ti ni doya yihiri tam shɛli maa ka o yɛri ti maa. Ni ti ni yɛn yina ti puhi jiŋ shɛli ŋɔ maa, ni di mali aliheri pam n-gari go shɛli ti ni doya yihiri. Antirafa, N deei n garitimi chani ni n kaagi n yaansi ŋɔ, to ka wum a ni yɛri maa ka yi yɛn pɔhi ka n gari. N biɛri zaa, ti ku ʒimi n-tihiri tab Naawuni yɛla. Di niŋ viɛlinga, di viɛla. To, di ŋuna. To, amaa n ni malila yɛtɔɣili ni n yɛla. To, afa. Ninkurigu ŋun dii ti paagi ka n paai shɛm ŋɔ maa, ka Naawuni buhi o zuɣu, o pala ŋun sayi kpe alizanda. Daliri din lee tahi ka ninkurigu kurigi ti paai o ni paai shɛm ŋɔ maa, ka a yɛl o ni o bee n-kpɛhi alijanda. Afanim ŋɔ maa yɛtɔɣa maa wula lee ti bala maa? Di niŋ lahiʒibu kara pam. Ai! O yɛtɔɣa maa gbaai ma dabiɛm pam. Di gbaai ma dabiɛm gara. Man mi mi ka n Duuma Naa maŋmaŋa, ka o mi ni dabili yi ti kurigi nti paai paɣa ŋɔ ni kurigi paai shɛm ŋɔ. O nyɛla ŋun yɛn kpe alijanda, ka ninkura yɛri ka ti wumda. Ka zuŋɔ afanim ŋɔ maa yɛtɔɣa maa, ʒili yɛtɔɣa bela dini. Di gbaai ma dabiɛm pam. Lala ka di gbaai ma, din ti be ka ti bi be. Yɛm ti ni kpirikpiri shɛm. Ka a ti yɛn paagi ŋ-ŋɔ ka ku nya Ka ku nya alijanda, ka ti lee alijanda, yɛn ka nyin tɔɣisila bibili wula? fa. Di zuɣu di gbaai ma dabiɛm pam. Naawuni zuɣu bɛ yɛtɔɣa maa di na mali vihigu. Afanim maa yaa. Ʒiri n-yɛn ku ba. Nyama ti kuli ni dolila bɛ yɛtɔɣa ka ku doli bɛ tuma. Hal bɛ yɛtɔɣisi maa pumpɔŋɔ, Naawuni zuɣu a ni tooi doli afa yɛtɔɣa pumpɔŋɔ ka kpe buɣim ni. A ŋun ʒiri ti jiŋli maa ni tɔɣisi yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, a ni nya ninkurigu din niŋ a ni a di ka guui ti o. Aai, di ku niŋ a. Yɛtɔɣa boli Dama bala. niriba mi m ma maa ni tum tuun shɛli. Dabiɛm gbaai ma ni pam, a mi yuŋ ŋɔ ni tooi gbihi. Amaa vihigu be bɛ yɛtɔɣa maa ni. N ŋɔ mila ashili shɛli din be m ma maa yɛtɔɣa ni. Nir dii ku tooi baŋ ti naai. Din nyɛ shɛm nyɛla, ti ku tooi ni ti ku doli bɛ yɛtɔɣa, ti mi ku wum, ti yɛn wummi, amaa a lee wum, a yɛn chaŋmi ti gahim din viɛli maa n-doli li, amaa ka chɛ ban yɛtɔɣa ninsal yɛn doli ni barina ti beni. Di bi viɛla. Aba, kpɛri waɣa n-lee kpe nti puhi afa ŋɔ. Ninvuɣ biɛɣu n-nyɛ ma, ka taali bɔ ka n tum ka ti paagi ŋ-ŋɔ ka ku kpe alijanda. Oi, yaa n Duuma la Naawuni! A daa yɛn yɛli ma maa gba, a ni lan chɛ ka n yi samban ni na bee n kɔŋko, ka yɛn yɛli ma la, ka daa lan tom yɛli ma la niriba ni, ka sokam lihiri ma. Haba puhigu gba lan kani. Puhigu kani ka puhigu zuɣu ka n kana kpe. Nimmohi n-tahi ma na kpe. Ka diɛma n-tahi ma na. N kamina ni n ti yɛli a, chɛ ka zuŋɔ niŋ m mini a tariga, m bi lan bɔri m biɛhigu puuni. Chaɣi zuŋɔ zani di ti ʒini ka tɛhi shɛli polo ni m mini a na mini beni. Ku chaɣi di niŋ a tariga, a ni lihi ma maa m mini a nyɛ yim. A ni ku lihi n niŋgbuŋ gbaŋ maa, m mini a nyɛ yim. Chaɣi zuŋɔ zani a tariga, m bi lan bɔri m mini a biɛhigu. Man n-nyɛ ŋun gara. Di zuɣu di tɛhiri ni kaman ni yɛra yɛtɔɣ shɛli maa diɛma m-bala. Ku chaɣi di niŋ a ti hal di lan zaŋ a napɔŋ nɔna ti yiŋa, a ti lan zaŋ a napɔŋ vuuna ti yiŋ samban ni. Dindali a ni nya ni yɛn niŋ a shɛm. A ni nya ni yɛn chaɣi bihi zaŋ a diɛm shɛm. Chaɣi zuŋɔ niŋ a tariga nimmɔhi yɛtɔɣa ka n yɛra maa ka diɛma n-tahi ma na kpe ŋ-ŋɔ. M mi na pun zabiri li. M mi na zabiri hoo, m mi na bi zabiri hoo ni yɛla shɛm m-bala. Yaa chaɣi zuŋɔ niŋ a tariga. M bi lan bɔri m mini a biɛhigu. A soli kanna a kana ti yɛli ma a ni tuma duɣili zuɣu. Paɣa naa, n-chɛ ka bɛ tum tuma duɣili m mini a. Yɛtɔɣ shɛli a ni zaŋ yɛli li shɛm ŋɔ maa, ka lala n-tu ni a yɛli li. Domin piligu a ni pun mi kaman ka paɣ so different luɣ shɛli polo ha ka m min o mali harika shɛli m-pahila a ko. Ka a ni ti zaŋ yɛli shɛm ŋɔ, a lee yɛlimi ni n lu m buɣim ni bee? Di a yɛn lu buɣim ni hoo, a yɛn lula kotuli ni hoo, mali ni yɛla shɛm ba, yaa chaɣi zuŋɔ zani m mini a tariga, di ti ʒini shɛli polo tɛhi gba ni m mini a na mini beni, domi m bi bɔra yaha, man pa nyɛ ŋun gari. Ni kɔrigi m maŋa. Ni kɔrigi m maŋa o. Kɔrigi ma, m bɔra hoo, m man bi lan bɔra, di zuɣu a yiindi a maŋ mini a niŋdi di bi nya ma, kɔrigi ma a maŋa, yɛn pa nyɛ ŋun gara, lala ka n yɛra maa. Ni kɔrigi ma o. Kɔrigi ma, di bi nya ma ni. N kɔrigi ma. Kɔrigi ma a maŋa, yɛn bi lan bɔra chaɣiri zani m mini a tariga. Ni yɛra maa, a ti niŋ mi la diɛma, di yi nyɛ diɛma ka n kana, a ni nya, di mi lahi pa diɛma, a ni nya. Man ni yɛra ŋɔ, lala nira maa, o gara, o foto ka n zaŋ ti a maa. Mubarak daa nyini sabin paɣa maa nirina maa. Mubarak nyini n-fahi saɣim naai. Mubarak n-diri saɣim N nyɛ yɛlimaŋli m-bala Mubarak. Wai! Di ku gbaai. Di ku gbaai. N ku bela tuma ni ka na bahi ti chaŋ tɛha. N kpɛbu maa na, n ku kpɛna yiriŋ. N ku kpɛna Shintɔŋ ka o zaŋ kpɛna soli. N ku yɛri yɛtɔɣa kaman mini o diɛmdi ni ka ti malila n nyɛ zuŋɔ tariga n zaŋ ti o yɛla. Man di lan kuli ka yɛn yaagi o noli ka o yɛli nyaŋ lala hali ŋun man dee ti niŋ fa waɣila kuli zaŋ napɔŋ niŋ o yiŋ sambani ni ŋun che ka bihi ʒiɛm. N yɛli ai bihi ʒiɛm ŋɔ tampili ti ma. Ka baa dɔni zuɣu. Ka baa dɔni zuɣu. Bihi ni tooi ʒiɛm ma ŋun bɔŋɔ. Ka n kana ni n ti yɛla yaa. Hali o ni niŋ lala gba, o tom mi yihila lala foto maa tiŋa ni ŋun nyɛla ŋun gari ma ka zaŋ foto maa wuhi ma. N zaŋ bahi ma bee o zaŋ bahi ma ka n mali li. N bɛ n chɛhi li mi, n ku bɔri ni n chɛhi ka hankali yɛli ni ŋun di niŋ lala shɛhira gari kɔre. Chaŋ n-nyɛ foto maa. Ni zuŋɔ n-gara. A bi ŋɔ ŋun pahi. N do ka Mubarak m-bala. To, Mubarak m-bala. A yɛn foto ŋɔ maa n bɛ n chɛhi li. N bɛ n chɛhi li. Ni bo ka o nyɛ n-zali o nyaaŋa? O mali lahiʒibisi yaha n-do. Ka lahiʒibisi n-nyɛ li. Din kuli beni nyɛmi yaa, man yi kpɛrila ni nya, domi niriba ayi n-nyɛ li. Di zuɣu bɛ bi di sakurigu toli nyaaŋa. A yi be ka wula a ku tooi di sakurigu ka dolibu mi di yɛla. Lala n-nyɛ li, lala n-nyɛ li. Di zuɣu din kuli beni man n yɛla mi ni a mi li zali. Thank you very much. Man ŋuna so ku tooi ŋmani fan di mali la. Di niŋ ma viɛnyɛla pam. So ku tooi niŋ li. N doo, Tapi, a wumdi yɛlimaŋli? Ma yɛlimaŋli zuɣu ka n ka ti. No, n doo, maa wumdi yɛlimaŋli ŋuna bee o? To, problem ka di. Wumdi yɛlimaŋli pam. N doo, a nyɛ bia maa, yin bia maa yɛla ni. Naawuni zuɣu ka n yɛra maa. A nyɛ paɣa yaa? Paɣa yi ti n tɛhi tɛha ŋɔ maa, tɛha biɛɣu ka o tɛhi maa. Ninsal mi bɔrila paɣa ka yurilim be yi sunsuuni ka nyaɣisim beni. Amaa a yi bɔri paɣa ka o ti niŋ ŋɔ maa, Naawuni zuɣu a yirila o yɛla ni. Tɔ di zuɣu man ni bɔri ni n yɛla shɛm, a nyɛ napaɣa zuŋɔ ku mali wara. Eh? Naawuni zuɣu o lahi kana a sani gba n-nyɛ ni o chim o chim o chima. Eh, din nyɛ shɛm bala. A yiŋ yi waɣa. Eh. Dabi. Man bɔri ni n yɛla ka a baŋ. N ku yi o yɛla ni. N ku yi o yɛla ni. Doo kaman wula. Ba mi ni yɛlimaŋli ka a bɔri ka kana. Ka n yɛla yɛlimaŋli ka di nyɛla a ku yi o yɛla ni kaman wula zuɣu. O ni bɔri ni n yɛla yaa. Ban din nyɛ a la zo sumo ka ka ti yɛla maa. Ka n kai tɔɣ shɛli n yɛli ma yaa. Nyama kam kam ni n ku yi o yɛla ni. Doo mari ŋɔ ka so yiɣisila nyɛli. N ku yi o yɛla ni. N doo bi maa n tiɛha yin yɛri n tiri a bala ŋɔ. Ba mi ni yɛlimaŋli ka a bɔri ka kana ka n zaŋ yɛlimaŋli yɛra ka di nyɛla a tahiri kai ni a ku yo ya. To a ku yo ya nyin yili maa maŋ miya kaman wula a ku yo ya ni. Ah! Sweet darling. Zuɣu nyɛla nɛma n suhu paligi o Naawuni zuɣu suhupiɛlli pam pam suhu paligi a ninni brighten pam a kpee kani ni nyɛ a zuɣu nɛma maa suhu kam viɛlim maa ka mali Tɛha mini mali yɛtɔɣa biɛli ŋɔ n-ku muɣisi ma zuɣu. Naawuni zuɣu di muɣisi ma pam. M mɔni yɛla ni paai daba shɛm m-mali zuɣu ka bɛ ti yɛli. Doo yɛltɔɣa muɣisiri bahi nyɛla yɛlimi. N tɛhirimi ya, yi bee di ti nyɛla ka n ku n nyam, di ti nyɛla m mini so m-be a ni. Lala ŋuna maa ka yɛltɔɣa muɣisiri la, di chɛ ka di mi yɛltɔɣa muɣisiri la zaa zaa. M mini so n-daa beni, m mini ŋun daa beni maa mi niriba je o. Bɛ ni je o ka pumpɔŋɔ a ti kana ti zani ŋɔ maa, maa di saha nyini m-pa ku nya a. Man ni ku yaa ni nyini maa nyini. A mi nyɛ di muɣisigu nyɛmi kaman paɣa yi di je a, amaa a ni ku bɔra ŋɔ ŋuna, domi lala niri maa niriba daa je o, ka di lee lahi nyɛ a yɛli muɣisiri. Ka daa a dihi tabili kaman di n ku n shiri ku nya a shiri ku dihi tabili. Ɛɛh! Wow! Suhu paligiya pam. Yɛtɔɣ shɛli bi muɣisi ma m bɔri ni n baŋ li. M mi bɔrila paɣa kaman n ʒiya ŋɔ. Yɛma Naawuni zuɣu, a kaman ni ku nya n ʒiya shɛm ŋɔ, lala paɣa ka n ku bɔra. Di zuɣu ni pa ku ʒiya ŋɔ maa yaa, a miriya ka man bɔri ni ti niŋ. Din ŋuna maa ni ŋɔ suhupiɛlli yɛtɔɣa n-shiri bala, ka n yɛn ni di yɛn muɣisi a. Maa miriya ŋuna. A mi din ni niŋ shɛm maa, dabiɛm mali ma m-di ti pa n ko n-nya ma. A nya, dini n-nyɛ Man saɣilim muɣisilim gba tɛha m-maa gba din kani ma ʒiya ka di ku beni suhu ni saha shɛli kam ka m mali walisira. Dama a ni kana ŋ-ŋɔ maa, m bi mi a ni pili shɛm, m bi mi ni chaŋ shɛm, di tooi ti niŋ ka di nyɛla a mini so n-ku m-be di ni di muɣisira ma. Amaa m pa yɛli ma yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, a tiri ma mi suhudoo maa. Yaŋɔ ni suhu shiri paligiya pam, amiliya ka m mi shili puuni. N gba suhu paligiya, man suhu lan paligi gari a ni di mali suhupiɛl shɛli gba, dama amiliya ŋun ka doo yi ti yɛn ni o yi niŋ amiliya binshɛɣu n lan viɛli gari amiliya. Di zuɣu man suhu piɛlli gari a suhu ni paligi shɛm, di chɛ a dabiɛm m-bala. N ni ku yɛli ni nyini ŋɔ nyini, di zuɣu dabiɛm shɛli ka dini, tɛha shɛli mi ka dini ni. Yi nyɛ dini n-nyɛ a tɛha ŋɔ, a ni yi yihimi a tɛha puuni, a ka tɛha shɛli. Ni kana maa saha shɛli a ni fa n-diri maa ka a saɣi dirili bala. Di zuɣu ka n kana ni n ti yɛr a, lala saɣim maa chɛli li dibu. A ni bi chɛ lala saɣim maa dibu, a ti ni ti nya saɣim ka kum yɛn ku a ka a ku tooi di li. Di zuɣu n-tahi ma maa na. Di zuɣu bɛ kamina ni zabili, kamina ni ti baŋsa di yi pa shɛli a ʒimi, to n kamina ni ti baŋsa ni saɣ shɛli a ni diri maa di nyaŋ a yaa, di nyaŋ a yaa, to di zuɣu ka n kana ni a pɔri pam yaa ni m mali saɣim ka a yɛn fa n-dira. Di zuɣu n saɣim ka a fa n-diri maa. Yaha, ya ka kum gba nya, ya ka ya ka yina mi kum. Di zuɣu man ni yɛli a yɛtɔɣ shɛli bala. Zuŋɔ tariga, a ni bi yi dini, a ni bi yi dini ka pa ti lahi tilim. N yɛn ŋɔri ŋɔrami n-niŋ kulikuli zim niŋ a ni n-ŋuba. Zani o zani. Ami. Ami. Ayi Mubaraku. Yaa baŋ. Ami nyɛma ayi. Zɔri. Ka saɣibu ka ni. Mubaraku. Ka zabili ka n kana. Di nyɛ zabili ka n kana kpe, n ŋɔ a di tahi la, n ŋɔ a puli ŋɔ di bi tahiya. To di zuɣu, hei! Saɣim maa, hei! Di daa di shihiri n maa. Man ni ku zaŋ yɛtɔɣ shɛli tira m-bala. A ni bi yi lala saɣim maa dibu ni. N kpɛrila. Ka a doli bia maa ka o je a ka chaŋ ti doli so, ka di niŋ a tɛha ka a kana ti bɔhiri ma bee ka a kana ti maani ma saawara, ka n yɛli ka a yɛn a ku yi o ya, tɔ gbiba, gbiba ka a nya di nyaaŋa di ni yɛn be a shɛm. A ni kana maa di bi nyaɣisim m mini paɣa ni bela di bi nyaɣisim ŋɔ bɔri ma mi ka beni maa, ka o ni bi bɔra maa o bi chaŋ ti doli so. A chɛmi ka bɛ yɛli ka a yɛn maani oi ni a suhu ni yiɣisi ni dikpina maa yɛn To, zuŋɔ mi, yi mi ka ti ti ku niŋ nasiha Naawuni maa, bɔhigu m-beni ka ti bɔhira. To, zuŋɔ mi bɔhigu maa, Anabi Yisa yɛtɔɣa ka ti yɛn bɔhi. Dama o gba nyɛla ti daanabi. Di mi bi mi ni ti bi mi o gba nti paai din simsi ni ti mi o paai shɛm. To pɔi maa n daa pun yɛli pɔi ka a yɛn mali bini shɛli a mi din pili shɛm. To zuŋɔ ni di yɛn bɔhi shɛm maa nyɛla, a mi Anabi Yisa o mali ba bee o ka ba? Ka o mali ba, ŋun nyɛ o ba? Ka o lan ka ba, ka wula ka o niŋ beni? Zuŋɔ bɔhi shɛli ni mali ni m bɔhi ya bala. Yɛlimaŋli afa a yɛtɔɣa maa di niŋ ti nyaɣisim pam. A bɔhi ti bɔhigu ka amaa ti ni ni mi shɛm ka afanim yɛri ti shɛm di yɛli ti ni o ka ba. Di zuɣu ti ni ku gbubi li mi ni o ka ba. Bɛ wula n-nyɛ li? Ŋun mi gba lahi yɛn ʒinila jiŋli ŋɔ ni ka yɛli ya, Yaa Anabi Yisa mali ba. Anabi Yisa, o mali ba. Di daliri n-nyɛ li. Di daliri. N tɛha di sɔɣi zaɣ yino kam ka yi baŋ ni ti Daana Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ŋuni n-nyɛ anabinim maa piligu ka maa nyɛ bɛ bahigu. To mi lahi yɛn ʒinila jiŋ ŋɔ puuni ka yɛli, Yaa Anabi Yisa, o ba n-nyɛ Anabi Muhammad. O ba n-nyɛ bo ŋuni? O ba n-nyɛ Anabi Muhammad. Afa, ka o mi puhiri jiŋli afa? Ka o ba ti nyɛ Anabi ti Daana Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Yɛtɔɣa ŋɔ di na ʒini niŋ, ti ni ʒini ŋɔ mi, di na ʒini niŋ. Yɛtɔɣa ŋɔ dabiɛm be di Ti zaa ban ʒi jiŋli ŋɔ puuni, bihi ŋɔ ti tabili niŋkɔri mini paɣaba ŋɔ zaa. Aai, man ʒini Di niŋ kani yɛli. yɛtɔɣa. Ni ku yɛli yɛli shɛm bala, Anabi Yisa ba n-nyɛ Anabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Bia boli Anabi yuli maa, yi niŋdila solaati maa ka di mali yaa. Anabi Yisa ba m-bala. Afa, o a yɛtɔɣa gbaari ti dabiɛm pam. A ni tooi teei ni ti daa ti lahi be jiŋli ŋɔ puuni ka a niŋ ti nasiha n-ti naai ka niŋkur so kpɛna paɣ kpeen so nti zaŋ jiŋli ŋɔ ni ka puhi ti. Di nyaaŋa ka a yɛli paɣ kpɛm maa ni niŋkurugu ni ti kurigi ti paagi kaman o ni paai shɛm maa ni o ku nya alijanna. Ka zuŋɔ ka ti lahi puhi jiŋli a naai, ka a niŋ ti nasiha ti naai, ka lahi yɛli ti ni zuŋɔ ni a ti Daana Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni o bia nyɛ Anabi. Yɛlimaŋli ka a yɛli maa, m mi ni daa ku yɛli shɛm maa, n na ku ʒiɛla lala. Hal a yuli gba yi nachimbihi pola ŋɔ maa, Naawuni lan yɛli yi gba yɛtɔɣa ni di sa niŋ o lahiʒibisi pam, o sa nyɛ nachimbihi ka yi bɔŋɔ ŋɔ alijanna ni. Ka bɛ zani ni ka ya ni ninkurugu yi be, ni nira yi be dunia yaaŋa ŋɔ zuɣu hal ka zab piɛlli ti bili a zuɣu ni, ka o sa nya a buɣim ni, di lan niŋ o lahiʒibisi. Salatu ala nabiyil karim. Sallallahu alaihi wasallam. Ŋmaya afa maa a tɛha ni o mali alaafee ti ku yɛn karina jiŋ ŋɔ n-ti puhira ka a niŋ ti nasiha ŋɔ man daŋ ti daa ti ʒiya jiŋli maa puuni ka paɣa kpɛm kpɛna jiŋli maa ni A teei bɛ o? N teeya, n teeya, n teeya. Ka o yɛli ti, ni paɣa, ni niŋkurugu yi ti kurigi ti paagi kaman paɣa maa ni kurigi shɛm maa, ni o ku kpe alijanda. O! Ka ti bɔhi yaa wuhi ti di daliri din tahi ka o ku kpe alijanda. Ka a zaɣisi. A ku bi yɛli ti shɛli. Zuŋɔ ka di yaa lan tahi ni, ni Naawuni yɛli ni a yi ti nya, o yi ti nya nachimba ka ti m-bɔŋɔ. Na o yɛtɔɣa maa biɛri pam, ka bi lan tom zani nimaani. Ka yɛli ti ni ti Daana Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ni o bia nyɛ Anabi Isa. O o mi bi puhiri jiŋli. Di bi puhira. Ti mini o ti tom di ʒaamani pam gba. Ka bi tom zani nimaani ka yɛli ni di niŋ ŋun lahiʒibu niŋkurugu yi ti nachimbili bee niŋkurugu yi ti yiɣisina ka zab piɛlli ti bili a zuɣu ni. Ni Naawuni zuɣu ni biɛhi nyɛli ni a ti be ni a ti be alijanna ni di niŋ o lahiʒibisi. O din ku gbaai ma n-dabiɛm zaɣisa bi yi shɛli pahila ni ti nachimbila bee nachimbali ŋɔ maa. Ti niŋ zaɣ ba o ni ti kpe alijanda ni di niŋ o lahiʒibisi. To di zuɣu yɛtɔɣa ni ku lahi niŋ ma lahiʒibisi ti lan yaɣi. Ti ku kpɛna jiŋli maa ni, o yi zaŋ ti puhi jiŋ maa, o ku yɛn karila karim maa ka di viɛla. Ka di ku luɣira. Ka ti na ka o niŋ ti nasiha maa n-ku di ti fiila maŋa. Di bahi o ka o ti ku zaŋ yɛtɔɣa shɛli din ku lahi ka nimaani zaŋ li ti ti. Ti mi ku tooi yahi. Wula ka a yɛn yɛli li? To di zuɣu o ni niŋdi shɛm maa, ŋun kariti ni pam jiŋli maa puuni. Pam, ti shɛba ko n-taɣila jiŋa. To di zuɣu o ni niŋdi shɛm maa, man biɛhi maa mi o mali alaafee, o ka alaafee, dama nir ŋun dirila fiila maŋa nti zaŋ fiila gabagaba na ti kpɛri di puuni, o zaashee nyɛ dini? O bini maa high fever be o ni. Di ku tooi niŋ ka high fever ka o. Wumma, chaɣ ti kuli. Biɛɣuni ti sa yina jiŋli maa ni, yi ku yɛli ma ni yɛli. O ti sa n-to ayirimo. Ayirimo sa n-to. Salaam alaikum. Alaikum salam. An tiri m paɣa. M paɣa, ni kana maa, a fala yɛltɔɣa zuɣu ka n daa kana. A fa maa ni daa yɛli yɛltɔɣa shɛli. Yɛltɔɣa maa daa gbaai ti dabiɛm pam ka niŋ ti lahiʒiba. Ka zuŋɔ noo ka ti lan kpe jiŋli ni ka afa ŋɔ ti lan yɛli ti yɛltɔɣa. Nimaa shee ka ti naan baŋ ni lala yɛltɔɣa maa, afa maa bini maa ka alaafee n-nyɛ. Di zuɣu ka n kana ni n ti yɛl a ka a pahi suhir o. Afa maa biɛhigu maa di ŋmaai kaman nir ni nyuri dam la. Zuŋɔ yɛli ti ti Daanabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni o bia n-nyɛ Anabi Isa. A o yi ni nyɛ ninkura a mi n wum li. Zuŋɔ ka naan lan tom yɛli ni nachimbila kam yi ti kpi, o ku kpi alijanda. Naawuni zuɣu afa maa yɛtɔɣa m-bala. Ka a dini ŋɔ kɔŋko daa na niŋla lahiʒibisi zaŋ ti ti, ka ti ni na doli vihiri ni ti nya nya a yɛtɔɣa maa o ni yɛli li di gbunni, ka zuŋɔ ka o ti lan yɛli nachimba ŋɔ gba yɛtɔɣa maa. Ka ti baŋ ni o yɛtɔɣa maa danyubo be afa maa yɛtɔɣa maa ka alaafee nyɛ li. Di zuɣu ka n kana ni n ti pahi a suɣuri m-pahi a. Vaami o yɛtɔɣa maa zaa labi pahi a lahisari ŋɔ tam ka a kana jiŋli ni. Paɣa n suhuri n paɣa ti ni yɛn kpi la zuɣu. Paɣa n suhuri n paɣa ti ni yɛn kpi la zuɣu. O yɛligu maa ŋun ku tooi ku bukaata. Yɛltɔɣa shɛli o ni yɛli maa zaa di niŋla jiŋli maa ni zaaha lahiʒibu kara. Di zuɣu yɛltɔɣa maa ku tooi ku bukaata. Ka alijanna ŋɔ zuɣu ka tiri puhiri jiŋa ŋɔ. Ka ti yɛn mali niŋ ku nyɛ alijanna, ka n lan yirina jiŋli ni ni n ti kpuɣi bu. M paɣa. To di zuɣu jiŋli maa ŋuna n ku lan puhi li. M paɣa, ni yɛn naan pahi n suɣiri ka yina jiŋli, to afa maa lan yɛli zuŋɔ ni zabipiɛla lana yi ti bi kpe alijanda, di niŋ lahiʒibisi. Ŋuni m-mi o ni za shɛli? To nimaani ka a yɛn baŋ ni ka alaafee yɛtɔɣa n-nyɛ yɛtɔɣa. O ni yɛli la ka lan yɛli nachimba ni nachimba maa gba, nachimba gba ku kpe alijanda. Ka nachimba ku kpe alijanda, ka ninkurugu gba ku kpe alijanda, ka ŋun lee yɛn kpe? Ni shee ŋun ni shee zabipiɛla lana. Na zabipiɛla la ŋun yi ti bi kpe alijanda, di niŋ lahiʒibu ka. bala nanuɣuninge a ʒii bala. Yaa yiɣisima. N yiɣisiya, a ni ʒini tiŋ. Yiɣisima. Eh, bia ŋɔ lee bɔŋɔ, a bɔri kuɣu ni a ʒini? M bi bɔri kuɣa, yaa yiɣisima. N yiɣisiya, n chaŋ ya. N yiɣisi chaŋ. Yaa yiɣisima. N yiɣisila wula? N yiɣisila wula? N zo sani ka n kani, ka o ti kani ka m bo kuɣu ʒini guli o. Doo, ka a ni yiɣisi a bɔrila kuɣu maa ka n yiɣisi ka ti a ka a ʒi bee ka lala? Ah, yaa yiŋ bɔŋɔ. A bi yiɣisi ni m mola ka sokam nya a kpe. M moli ma bahi niŋ m mini a zaa pala. Yɛm ʒii bi lawa. M moli ma mini a zaa n jɛri pala. Chɛli ma ka n ʒi n-ʒiya. N ni kul yɛl a shɛm m-bala maa, shee a yiɣisi. Di polo tuɣi fulaani lee yini zuɣu maa. Ŋun moli ma, moli ma la wuli. Wuɣi yina la. Oi! Yiɣisima! أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تعهزه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يعوده حفظهما وهو العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا A nya ti ni yɛri yɛlimaŋli shɛli ka a zaɣi ka di maa. Ka di mali nahindi a hankali ka a bi tɛhiri gbaari li. Ti yɛla mi ni paɣaba ban galisi.